Dem xweş. Fêrbûna zimanê kurdî, tîpa J di erebî de tune la yuced herf J bil erebî. Jîn, heyat, jîr, zekî, jî, eydan, jin, imraa, şojî, qunfuz, jimar, reqem, jêr, teht, jar, teîs ew hezîl, jehr, esem, jêkirin, qetefe ew betere, ji, mîn. Ez ji gundê Moratê me. Ene min qeryet Mearatê. Ez li Almanya dijîm. Eîşu fî Almanya. Tu ji ku derî yî? Min eyne ent? Bimînin di xweşî û şayî de û gelek spas.